Ces ntawm no kuv yuav lug thaij tsob npawv dam ntawm no na. Tsob npawv dam ntawm no ces zoo zoo tshuaj mob plawg zig, zoo, yog mob mob plawg zig tso zig, mob mob ib sij tso zig ib sij tso zig mob mob no ces muab kiag kag cov noob no txawm qhuav qhuav li no los muab kiag kag ib nyuag qhov coj lug tshaub dlej, tshaub ces muab haus ces zoo hlo lawm. Es kuv muab qha rua nuav mej cov me ntxhais, me tub me ntxhais, yog thaum twg yog mej muaj mob plawg zig UTI no ces muab tsob npawv dam ntawm nuav lug tshaub haus na, es zoo zoo tshuaj cov nplooj no tuaj si na. Es npe Moob peb tsi paub peb hu ua ntshaab no xwb os, tab sis npe Meskas ces hu ua npawv dam no es nyob teb chaws Meskas ntawm Minnesota no muaj ntau ntau hab ntsaag San Diego es muaj, thaum kuv nam muab ntsaag tuaj rua kuv haus es kuv xam zoo kuv xam paub siv na. Es kuv qha tshuaj txug tsob npawv dam no no ces kuv tsi tau qha ntau ntau, kuv cov qha tshuaj ntau ces yog nyob huv YouTube xwb na, es kuv has me me li no rua ntawm no xwb, mej kawm no ces xav paub ntau ces mam moog kawm tshuaj nyob tom YouTube os. Es ua tsaug nawb.